Sohbet etmeyeceğiz fazla. Bugün kamerayı egzoza taktım. Bir denedim. Egzozun taraflara taktım. Egzozdan çıkartmaya bakalım diye. Baktım telefon büyüklerin görüntüsü bayağı iyi yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar egzozumuz stop. Sadece egzozun ben susturucusunu çıkartmıştım. O orijinalinde olan susturucu her arabada, her motorda, hatta arabalarda son susturucu, orta susturucu yani büyük partiden oluşuyor. Bunda bilmiyorum tek mi, sondaki susturucuyu çıkarttım arkadaşlar. Ya ses güzel, duyduğunuz gibi zaten videolardan da duyuyorsunuz. O şekilde ileride büyürsek inşallah belki egzoz, akrapovis takarız, ne bileyim efendim. Güzel şeyler yapabiliriz yani. İşte bakarız falan yaparız, şeyler bakalım. Bu arada hani her zaman benim sesime şikayet ediyor olanlar vardı. Bugün nasıl görüyoruz? Videonun sesiyle oynamayabiliriz diye, ona rağmen orada bir bilgiyle şimdi böyle bakın egzoz arkadaşlar, ben oralara koyacağım zaten. Arkadaşlar abone sayımız arttıralım ya, abone olun. Abone olmadan olmaz işte. Bir de benim en sevdiğim bu motorun pardon, böyle güzel kapalı yerlerdeki o rolan sesi,